Right behind in the middle of the auditorium, on your right hand side, left hand side, there are two screens on which the same QR code is displayed. Please scan it, go to the web page, cast your important vote as we get ready and for the last, the valedictory session of National Youth Parliament Goa. I'm sure you all would have shared your, well, I can still see few mobile phones aiming at the QR code, which means I need to wait for a few seconds more. Well, almost all mobile phones are down, which were aiming. So now I request my technical team to please show us the outcome, the results of this resolution. And let us see if you have, with 98% votes in for, you have, this parliament has passed this resolution. A big, big round of applause, my friends. This results of the thousands of you, those who have casted this vote, would be shared with all the ministries of all the state governments and the central government, and your vote would count. Now I request the dignitaries for the next session who are with us, Honorable, the guest of honor, Shri Suresh Prabhuji, the eminent speaker, Dr. Gaur Gopal Dasji, Advocate Meenakshi Lekhi ji, to please join their hands for ringing the bell of democracy, which is right there. So I request all of them to join the hands for a very, very important tradition of ringing the bell of democracy. The bell of democracy is a very, very important symbol which will send a loud and clear message to entire world, entire planet, that we all here stand together for strengthening the democratic fabric of our nation. A big, big round of applause, my friends, in the valedictory session of National Youth Parliament. The loud noise of bell of democracy reaching to the hearts of every Indian citizen. Thank you very much. I request all the dignitaries to kindly come up stage and grace this stage by their presence. Please welcome with a round of applause, Dr. Gaur Gopal Dasji, Shri Rahul Karad, Advocate Meenakshi Lekhi ji. My friends, it is indeed our honor and privilege to have all these dignitaries on this dais. I request all the dignitaries to please join hands for lighting the traditional lamp. After a few moments, sure, sure. My friends. नमस्कार. राष्ट्रीय युवा संसदेचो समारोप सुवाळ्याक सगळ्यांक येवकार. लोकशायेचो हो सुवाळो महिला संसद, युवा संसद आनी पंचायत संसद अशे तीन विभागात आयोजीत केला. आझादी का अमृत महोत्सव मनयतना गोवा एट 60 अशा समयार देशाची लोकशाय दिसपट्टी समृद्ध आनी घटमूट जाता. सुवाळ्याच्यो मुखेल सोयऱ्यो केंद्रीय विदेश वेव्हार आनी संस्कृती राज्यमंत्री एडवोकेट मीनाक्षी लेखीजी, मानादीक सोयरे राज्यसभा वांगडी आनी आदले केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग, नागरी उड्डाण आनी रेल्वे मंत्री श्री सुरेश प्रभुजी, आंतरराष्ट्रीय नामनेचे वक्ते लायफ कोच डॉक्टर गौर गोपालजी, MITचे व्यवस्थापकीय विश्वस्त आनी कार्यकारी अध्यक्ष श्री राहुल कराडजी, तुमकां सगळ्यांक आनी हांगा हाजीर आशिल्ल्या सगळ्यांक येवकार. Thank you very much, and the stage is ready for the valedictory session of National. तशेंच हांगा माचयेर आमच्या वांगडा हाजीर आसात सुलक्षणा सावंतजी, येवकार. Meenakshi Lekhi ji is making her way. Honorable Minister of State for External Affairs, Culture, Government of India. The chief guest of this session is here. Please welcome Advocate Meenakshi Lekhi ji with a big round of applause. The First Lady of the state of Goa, Sulakshana ji, is also here with us. What a beautiful coincidence that we have in this National Youth Parliament's valedictory session. My friends, it has been really an amazing journey of National Youth Parliament. I'm sure in few moments I will request my technical team if they can show us the glimpses of yesterday, the day one of National Youth Parliament. In few moments, I will be requesting my technical team to show us the glimpses of day one, because it has been a wonderful journey. It has been such a, I think we have the film. Okay, go ahead, please. पढ़े लिखे युवा राजनीति में आए, सभी राजनेता चोर है, पॉलिटिकल पार्टियां भ्रष्ट है, ये मानना गलत है। इस तरीके का एक विचार पिछले 17 सालों से बार बार पूरे भारत के अलग अलग विधानसभाओं के माध्यम से, अलग अलग कॉलेजेस के माध्यम से, MIT school of government, Bharatiya Chhatra Sansad foundation के माध्यम से हम इसको प्रमोट करने की कोशिश कर रहे हैं और मैं समझता हूं कि उसका ही एक परिपाक है। आनी हो नवो भारत जर निर्माण जातलो आसत जाल्यार म्हाका दिसता की आमी सगळ्यांनी एकत्र येवपाची गरज आसतली। माननीय मोदीजी काडलेली प्रत्येक स्कीम, प्रत्येक योजना पळयात, तांकां चिंता आसा समाजांतल्या शेवटच्या मनशाची। जो समाजांतलो शेवटचो मनीस आसा म्हणजे अंत्योदय तत्वाचेर बसलेलो, कदाचित ती जाणटेली आवय आसतली, कदाचित ती विधवा भयण आसतली, कदाचित तो अपंग भाव आसतलो, ताच्या पर्यंत आमी पावपाक जाय। There will be days when you will be feeling low and you will fail miserably. But it is how we take these failures and bounce back from them, which is what makes us a successful leader. क्या हम भगत सिंह जी को वापस आने के लिए इंतजार करें? क्या हम हर क्षेत्र से, हर तबके से, हर मजहब के वो बड़े बड़े शख्सियत दोबारा वापस आने के लिए हम इंतजार करते रहेंगे, या इस जिम्मेवारी को हम अपने कंधे पे लेंगे? वंदे वंदे भारत माता की, भारत माता की। Thank you very much for that film. And I'm sure you all, it would have taken us back a day and to recollect, helped us recollect what we experienced on the very first day of National Youth Parliament. And today we have gathered here for the valedictory session, and as per the tradition of our great nation, Bharat, we have a very, we are a land of tradition, and every tradition has a very, very important hidden meaning behind it. We always say, Shubham Karoti Kalyanam, Arogyam Dhana Sampada, Shatru Buddhi Vinashaya, Deepa Jyoti Namostute. So I would request all the dignitaries on the dais to please come forward and light the traditional lamp which would guide us and show us the path of future. Tamasoma Jyotirgamaya, काळखांतल्यान उजवाडाच्या दिकेन, मतभेद पयस करून एकचाराच्या दिकेन, अज्ञान पयसावन पडू गिन्यानाचो प्रकाश, लोकशायेचो उत्सव मनयतना घडू समृद्ध भारत, तरणाट्यांच्यो आकांक्षा उमेदीच्या बळग्यार प्रत्यक्षात येऊ नव भारत। खरोखरच आपल्या देशातल्या काही सुंदर अशा ह्या रूढी आणि परंपरा ज्यांचं जतन आपण सर्वांनी केलं पाहिजे. टाळ्यांच्या कडकडाटात आपण ह्या दीप प्रज्वलनात सहभागी होऊया. श्री सुरेश प्रभुजी, ॲडव्होकेट मीनाक्षी लेखीजी, डॉक्टर गौर गोपाल दासजी या सर्वांच्या शुभ हस्ते हे हा दीप प्रज्वलित केला जात आहे. आणि आता दीपाला वंदन करून झालं, आता देशाला नमन करूया. सो I would like Bharat भुयेक नमन करूया. राष्ट्रीय गीताच्या सन्मानात सगळ्यांनी उभे रावचे अशी विनंती करता. I request everyone to please rise in their seats for national song Vande Mataram. Vande. Thank you very much. आत्ताच काही क्षणापूर्वी या आधीच्या सत्रात, in the previous session when Doctor Velumaniji was sharing his mind, he constantly was referring, and even in the last question that was asked to him, he said that you don't worry about success, you keep walking. Success is a path, success is not a destination. And it is so apt for the young generation of our country, and we must understand that we should not deter from the path that we have decided for ourselves. Yesterday also, Madam Agarwal came, the first skydiver of our country, who skydived on both the poles of the earth, the North Pole and the South Pole, the first person in the world to do so. When she was asked the question, she also said that women should not hesitate to do anything. Not just women, but anyone who wants to do something should not hesitate. On the same context, I shared something with everyone in the audience yesterday. Almost 1.5 decades back, there was a person who thought of a concept. Because in our country, we have School of Engineering, we have School of Medicine, we have School of Pharmacy, we have school for apparently everything. But we do not have any school for making leaders. We do not have any school for making political leaders. So if we can have trained engineers, we can have trained doctors, why can't we have trained political leaders? So he came up with this thought of creating a school which will actually come up with or create future political leaders for this country. And as usual, this thought was laughed at. Many people came forward saying that it is not possible. It's just not possible in a country like India. Politics or political leadership is a family legacy. It is something that is completely different than training. But my friends, this person not just created the school, but proved all those critics wrong. And after 15 years of establishment of the school, many successful alumni of School of Government, the very first school of its kind in Asia to create future political leaders, have been established and been doing very, very successful mentoring for the students, those who are willing to come in politics. This School of Government, the very first time when it was created, also gave birth to two important or many important movements. The stage on which we are today is also the creation, a thought from School of Government, because Sri Rahul Karat ji saw that there is a wide gap between the youth of this country and the politics of this country. Students or the youngsters say, oh, politics is not is something I'm interested in, all politicians are bad. But that's not a fact. There are many politicians, many are sitting on the stage today, whom we can look up to and follow them. So this thought gave birth to Bharatiya Chhatra Sansad, and today we are being the part of National Youth Parliament, which is again a baby coming out from Bharatiya Chhatra Sansad. Such a beautiful journey. It's very difficult for me to put it in words, but I would like to take help of my technical team. If they can please show us a film giving us insight on MIT School of Government and Bharatiya Chhatra Sansad. MIT School of Government is the first institute to initiate the leadership program in politics and government. After the independence, there was a need to have an institution to train the aspiring politicians or the young leading generation of the country. In 2005, MIT SOG was conceptualized by Rahul V. Karad, the executive president of MIT World Peace University, Pune, with a vision of creating ethical, spirited, and committed political leadership for the country from the grassroots and from all walks of life. MIT School of Government is now a part of MIT World Peace University. It offers a 2 years postgraduate degree program in Political Leadership and Government, MPG. The program comprises of 1 year on-campus learning and 1 year off-campus training. Young leaders of our country should respect the politics. They should not feel that all politicians are corrupt. In order to strengthen the democracy, students having good character and value should enter the politics. This is the thought given by Rahul Karad. MIT SOG is spreading this thought in the youngsters. Till date, more than 350 young leaders are set for their mission. They have grabbed key positions in the political parties or government regulatory organizations, and some have succeeded in getting the memberships of the legislative bodies. Obviously, it has backbone of the education imparted at MIT School of Government. Eminent speakers from all walks of life, be it politics, journalism, economics, sociology, film, guide the participants. Students are exposed to listening, meeting, interacting with more than 100 various scholars and speakers throughout the year. This is the peculiarity of this unique residential learning program. As a part of the program, students visit the villages, study their administrative systems, and also extend visits to the state assemblies, houses of the parliaments, etc. While doing this, they learn to differentiate, make comparative study of the developed and underdeveloped villages, better and progressive constituencies. Visits to various party offices, government offices make such student rich in knowledge and experience. They go to different parts of the country to meet the politicians and get trained with them. The program comprises of the 1-year internship, which facilitates the students to learn directly from the politicians or in their offices. They are exposed to various social issues also. International study tour makes the student compare various political systems, ideologies, structure of nations. Their vision is broadened and mindset is changed. Rahul Karad, the founder of MIT School of Government, says that in order to strengthen the democracy, educated young generation must lead the politics. MIT School of Government is thus molding the students to empower themselves for knowledge, power and courage. This is a small contribution of MIT School of Government towards the nation building. आमच्या मार्गात येवपी आडमेळींचें रुपांतर संदीत करप हें आमच्या हातांत आसा, कारण प्रत्येक पावल फुडार घडयता. राष्ट्रीय युवा संसद फुडारांतले फुडारी दिता. ह्या राष्ट्रीय युवा संसदेच्या फुडारांतल्या दृश्टिकोना विशीं माहिती दितात MITचे व्यवस्थापकीय विश्वस्त आणि कार्यकारी अध्यक्ष श्री राहुल कराडजी. Absolutely. The chief initiator and the creator of MIT School of Government, the one who saw the dream and made it reality of the first school of India for political leadership, and the founder of platforms like Bharatiya Chhatra Sansad, National Teachers Congress, National Women's Parliament, National Conference on Media and Journalism, World Health Parliament, and Sarpanch Sansad, and many more. I would like to request Shri Rahul V. Karad to share the future roadmap and vision of the National Youth Parliament, Goa. Please welcome, with a big round of applause, the convener of National Youth Parliament, Shri Rahul V. Karad. Thank you, Gautam. अतिशय चांगलं इंट्रोडक्शन तुम्ही दिलेलं आहे. माझं बरंच काम सोपं केलं. धन्यवाद. जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी. Behalf of the Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant ji, the Chief Patron for this very historic National Youth Parliament, the Chairman of this very National Youth Parliament, the Vidhan Sabha Speaker, Rajesh Patnekar ji, and of course the MIT School of Government, all my trustees, staff, students of MIT Group of Institutions. Let me say that first of all, I wish to welcome Honorable Suresh Prabhuji, Honorable Member of Parliament, Rajya Sabha, former Union Minister for Commerce and Industries, Civil Aviation, Railways, Government of India. I know that I have little broken the protocol when the Honorable Minister is here, but he is one of the senior leaders, so I just thought of taking his name, and a very apt person, I must say, for this very occasion today. Shri Suresh Prabhuji, पढ़े लिखे लोग राजनीति में आए, अच्छे लोगों ने राजनीति में आना चाहिए, राजनीति का पूरा चित्र बदलना चाहिए. इन सब चीज़ों के लिए पिछले 15-17 साल से जो माननीय मुख्यमंत्री जी, आपका यहाँ पे बहुत अप्रोप्रिएट टाइम के, let us give a big round of applaud. Honourable Chief Minister, I am so glad that you know, at a very, when right now the First Lady Shri Sulakshana ji was here, and I was just asking her whether she had any talk with the Honorable Chief Minister. She said, I have no clue whether he's going to come, but he's busy with various meetings. But glad that last 3 days, last other 4 days, the National Women's Parliament and this very National Youth Parliament, the kind of commitment Honorable Chief Minister has, conveyed to all of us, I think it is commendable. Thank you so much, Chief Minister Saab, to be here for this valedictory program, which is very much this very idea here in Goa, the National Youth Parliament, National Panchayat Parliament, and National Women's Parliament, very well conceived under your able guidance and mentorship. Thank you so much for your participation. I also wish to welcome Meenakshi Lekhi ji, Honorable Minister for State for External Affairs and Culture, Government of India. Again, I have no words to express my happiness, my dear friends, that today this very audience, Gaur Gopal Das ji तो थोड़ी देर पहले आए, आप सब लोगों ने बहुत तालियां दी. We are all very curious to listen to him. But मैं आप सब स्टूडेंट्स, लीडर्स को ये कहना चाहूँगा, गोवा से बाहर से जो भी आए हैं, कि पिछले 15-17 साल से जो कंसेप्ट, अभी फिल्म भी आपने देखी, काफ़ी सारे वक्ताओं के माध्यम से भी आपने सुना कि हमारे राजनीति का जो स्तर है वो बढ़ाने के लिए पिछले 15-17 साल से MIT School of Government, Bharatiya Chhatra Sansad, National Women Parliament और इस तरीके के जो अलग अलग राष्ट्रीय सरपंच संसद का प्लेटफॉर्म, लगातार हम इसके ऊपर रिलेंटलेसली, कंसिस्टेंटली हम इसके ऊपर काम कर रहे हैं. और वो विषय शायद आप सबके मन में बहुत अच्छे तरीके से, मैं समझता हूँ कि कल का स्टूडेंट का लॉट अलग था, आज का स्टूडेंट का लॉट अलग है. मुझे इस बात की खुशी है कि पिछले 4 दिनों में मैक्सिमम माइंड्स को गोवा गवर्नमेंट का एफर्ट, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब का एफर्ट, बहुत सारे माइंड्स को इस विषय के ऊपर अवेयरनेस करने में हम कामयाब हुए. ऐसा अगर मैंने यहाँ पे कहा तो एक बहुत अप्रोप्रिएट होगा, ऐसा मुझे लगता है. मैं ये कह रहा था कि ये जितने भी विभूति यहाँ पे बैठे हुए कि जिन्होंने इस सब पूरे विषय को, भारतीय छात्र संसद का, गौड़ गोपाल दास जी का सपोर्ट, मेरा पिछले 3 साल का उनका संबंध रहा. बट मीनाक्षी लेखी जी और सुरेश प्रभु जी के बारे में कहना चाहूँगा कि 2006, 7, 8 से लेके जब से ये कार्य शुरू हुआ है तब से कई बार उन्होंने इस विषय की सराहना की है और स्टूडेंट्स को जो प्रीवियस बैचेस हो, भारतीय छात्र संसद का प्लेटफॉर्म हो, तो वहाँ पे उन्होंने कई बार लगातार एक प्रोफेसर के नाते, एक टीचर के नाते स्टूडेंट्स को सेंसिटाइज करने का काम किया है। जैसे MBA programme में कॉरपोरेट जगत के लोग आते हैं, इंजीनियरिंग में टेक्नोलॉजी के लोग आके प्रैक्टिकल इंसाइट देते हैं, तो उस तरीके से एक प्रैक्टिकल अंडरस्टैंडिंग कि एक पॉलिटिक्स का भी एक तरीके का MBA programme, इस तरीके का पहला प्रोग्राम 2005 में MIT school of government के माध्यम से जो निकला और उसी के पेट से ये सभी कल्पनाएं जो आगे भारतीय छात्र संसद, नेशनल यूथ पार्लियामेंट और काफ़ी सारे ऐसे जो उपक्रम, राष्ट्रीय सरपंच संसद, सरपंचों के कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए कल का ये उपक्रम यहाँ पे कल उद्घाटन होने जा रहा है। कर्नाटका विधानसभा और बाकी काफ़ी सारी विधानसभाओं ने, हरियाणा हो, मध्य प्रदेश हो, उसके साथ साथ केरला हो, ऐसी काफ़ी विधानसभाओं ने ऑलरेडी इस तरीके का लीड लिया। बट मैं आज आप सभी स्टूडेंट्स के सामने कहना चाहूँगा कि ये आज जो गोवा में इस भव्य दिव्य स्टेडियम में थोड़ी देर पहले वेलुमणि जी आपने भी ये भावना यहाँ पे बताई कि पेंडॉल बढ़ रहा है, ये पूरी जगह और वास्तु आपने वो जो पेंडॉल देखा था, तो उस तरीके से ये कार्य जो उत्तरोत्तर इसकी आगे इवोल्यूशन एक अच्छे तरीके से हो रही है और आप सब लोगों के विश्वास से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स, काफ़ी सारे lakhs and millions of students through online medium, through direct medium we could sensitize so far. So I have a great sense of satisfaction कि ये एक अच्छा इवोल्यूशन आज यहाँ पे माननीय मुख्यमंत्री महोदय के एफर्ट से और उनके पूरे सहकारी, उनके बाकी सभी मंत्रियों को जिस तरीके से पिछले 20, 25, 30 दिनों में इस प्रोग्राम का आयोजन जिस तरीके से हुआ, मैं लगता है कि ये बहुत बड़ा अभिनंदन। तो मैं सभी स्टूडेंट्स को फिर से एक बार ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब को बहुत तालियों से उनका यहाँ पे आप अभिनंदन करें, स्वागत करें। He is your own leader and this is a very neutral platform. MIT school of government में कांग्रेस, बीजेपी सभी पक्षों के सभी लोग आके भारत माता, मतलब कई बार हमें, मुझे दुख होता है इस बात का, आज सुबह भी लोकतंत्र के ऊपर चर्चा हुई सुरेश प्रभु जी कि काफ़ी सारे अलग अलग एंगल्स लोगों ने बोले कि जैसे अभी प्रमोद सावंत जी यहाँ बैठे तो ये मुख्यमंत्री, बीजेपी के मुख्यमंत्री, ये तो मैं समझता हूँ कि इलेक्शन हो जाता है। आज हमारे प्रधानमंत्री, देश के प्रधानमंत्री, वो किसी पार्टी के प्रधानमंत्री नहीं हो सकते। इलेक्शन हो जाते हैं, मनमोहन सिंह जी भी प्रधानमंत्री थे, बट हमारी कहीं ना कहीं साइकोलॉजी पूरे सोसाइटी की, मैं कुछ वेस्टर्न जब देशों का जब थोड़ा अभ्यास करता हूं कि लोकतंत्र की तरफ वो कैसा देखते हैं और हम कैसा देखते हैं और हमारा इवोल्यूशन कैसे होना चाहिए, अपने आप में हम बहुत अनोखे हैं, बहुत अद्भुत है। हमारा शायद कंपैरिजन विश्व के किसी भी लोकतंत्र के साथ स्टूडेंट्स, लीडर्स हो नहीं सकता। बहुत यूनिक, इतना बड़ा पॉपुलेशन और जो पिछले 75 साल की आज़ादी के बाद हम यहाँ पे आए हैं, तो बहुत अलग मॉडल अपना अपने आप में है। बट फिर भी मुझे लगता है कि ये सब चीज़ों की तरफ हमें गौर करने की ज़रूरत है। तो इस पार्लियामेंट से कि गोवा राज्य के मुख्यमंत्री किसी पक्ष के मुख्यमंत्री हो नहीं सकते, किसी पार्टी के मुख्य, पार्टी तो उनकी है, वो तो पहली उनका ये है। तो इस तरीके से इसीलिए विधानसभा का इसमें पार्टिसिपेशन होना, मैंने विनती किया डॉक्टर प्रमोद सावंत जी को कि विधानसभा involvement is very very important and that's how मुझे चर्चिल जी और काफ़ी सारे उनके कलीग्स यहाँ पे, दूसरे भी पार्टियों के यहाँ पे पहले दिन भी सहभागी थे, बाकी भी थे, शायद कल भी और बाकी लोग, पक्ष के लोग यहाँ पे आ रहे हैं। मुझे इसकी बहुत धन्यता है, प्रसन्नता है कि बहुत न्यूट्रल तरीके से एक ये लोकतंत्र का उत्सव, सेलिब्रेशन ऑफ डेमोक्रेसी, गोवा में 60 साल की गोवा की आज़ादी और 75 साल का भारत का अपना स्वतंत्रता, ये मुझे लगता है कि अपने आप में इतना बड़ा संजोग कोविड के बाद का इस तरीके का, ये अपने आप में भारत के इतिहास में ये सबसे बड़ा शायद इतना बड़ा कन्वेंशन, खाली स्टूडेंट लीडर्स का इकट्ठा आना, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी मैं उपलब्धि मानता हूँ। मैं काफ़ी सारे पॉइंट्स मेरे 2-3 दिनों के विषयों में बोल चुका हूँ यहाँ पे, बट मौका मैं एक ही ले रहा हूँ गौड़ गोपाल दास जी की यहाँ पे, because मुख्यमंत्री जी भी है, सुरेश प्रभु जी और मीनाक्षी लेखी जी गवर्नमेंट के, they are the part and parcel of this very system. तो मैंने सुबह जो बात बोली थी फिर से एक बार बात बोलूँगा कि सुरेश प्रभु जी, हम, मेरा नाम राहुल है जो मेरे पिताजी ने मुझे दिया, हमारे भारत के बारे में इंडिया नाम हमें किसने दिया? तो 75 साल की आज़ादी के बाद हमें अयोध्या के बारे में का प्रश्न, इतना सारा चिंतन उसके ऊपर ऑलरेडी हो रहा था, बट पता नहीं इतने सहजतापूर्वक काफ़ी सारे एफर्ट शायद इंटरनली आप लोगों ने लिए होंगे, बट उसके ऊपर जिस तरीके से एक ऑर्डर तैयार हो गई, उसी तरीके से JNK का विषय हो, आर्टिकल 370 का विषय हो, जिस तरीके से इसका बहुत बड़ा आडंबर किया गया था, ऐसा मुझे लगता है। मैं पिछले सरकार को दोष देने की कोशिश नहीं कर रहा हूं, ना बीजेपी का झंडा भी ले रहा हूं। मैं एक एक्टिव सिटीजनशिप के नाते, बहुत सारे लोग मुझे भी पूछते राजनीति में आप आएंगे क्या? मैं राजनीति में शिक्षाविद हूं। Education is